Hey good people, beragam peristiwa menghiasi kehidupan kita, namun tidak semuanya dapat kita pahami. Karena hal tersebut muncul begitu saja di dalam kehidupan kita. Dengan kecanggihan teknologi yang ada saat ini, banyak peristiwa tersebut yang dapat terekam oleh kamera amatir. Nah, apa saja peristiwa tersebut? Yuk kita simak. 7 suara aneh dari langit yang terekam oleh kamera. Namun sebelum menonton video selanjutnya, jangan lupa like dan subscribe. 1. Suara langit di Kerawang Barat. Kejadian ini terjadi pada siang hari good people. Terlihat seseorang dengan spontan merekam kejadian tersebut dan bergegas keluar rumah untuk mencari tahu apa penyebab dari suara itu. Kejadian itu terjadi di daerah Kerawang Barat pada tanggal 25 Mei 2015. Nah, bagaimana menurut good people peristiwa ini? Astagfirullahaladzim, suara apa ya? Suara apa kan? Suara apa? Astagfirullah, suara apa kayak? Suara langit di Jakarta. Nah, kejadian berikut berada di Jakarta good people. Terlihat kamera amatir tersebut mengarah ke langit. Mungkin karena tidak mengetahui dari mana asal dari suara tersebut. Kejadian itu terjadi pada bulan September 2015. Suaranya mirip sekali dengan suara sebelumnya ya good people. Tiga. Suara langit di Bogor.
Suara kali ini direkam dari dalam kendaraan roda 4 Good People. Sekalipun di dalam kendaraan, suara tersebut terdengar dengan sangat jelas. Bisa dibayangkan kerasnya suara dari langit tersebut, Good People? Nah, kejadian itu terjadi pada tanggal 22 Mei 2015 di daerah Bogor, Good People. Suara langit di Sulawesi. Suara langit ini terjadi di daerah Sulawesi, Good People. Nampak seorang sedang duduk santai mendengar suara, kemudian merekam kejadian ini, Good People. Suaranya sangat keras ya, Good People. Kejadian ini terjadi pada tanggal 30 Oktober 2017, Good People. Tepatnya berada di daerah Manado Tua, Sulawesi. Apa itu? Legend. Lima. Suara langit di Riau. Sekarang kita beralih ke daerah Riau, tepatnya di Kabupaten Kuantan, Singingi pada malam hari, Good People. Rekaman ini berdurasi sangat pendek, hanya 15 detik. Kemungkinan direkam setelah mengamati suara yang aneh, kemudian berpikir, lalu merekamnya. Jadi durasinya agak pendek. Enam. Suara langit pada awal tahun 2018. Pada awal tahun 2018 terjadi suara yang aneh di malam hari, Good People. Nampak kejadian ini direkam di luar rumah. Seperti pada kebingungan mendengar suara ini ya, Good People. Mereka berusaha mencari suara ini. Mungkin saking kerasnya hingga tidak diketahui dari mana sumber suaranya. Yuk kita dengar suaranya bersama-sama, Good People. Suara apa, Mas Win? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Set. Sawah. Tuh. Suara apa, Mas Win? 7. Suara langit di Pekalongan.
Kejadian yang terakhir ini baru saja terjadi, good people. Sempat menjadi pemberitaan di media. Kejadiannya berlangsung pada malam hari, good people. Kejadiannya berlokasi di daerah Pekalongan, Provinsi Jawa Tengah. Tepatnya jam 1:15, good people. Nah, itulah suara dari langit yang ada di Indonesia, yang sempat terekam oleh kamera amatir, good people. Bagaimana menurut Anda, good people? Beragam opini yang coba dibangun untuk menjelaskan fenomena ini tidak dapat menjelaskan peristiwa ini, good people. Semoga ke depan hal ini dapat dijelaskan dengan kebenaran analitis yang ilmiah, sehingga kita dapat menerima dengan akal sehat kita ya, good people.